Karbi Anglong Autonomous Council kilik apor nangkatebokbom apor ahut rat chari asong atum ihin dunrup, ihin chingbe dunrup asonsi penang an atum aphan thekponlong. Lapuson apor ahut Joseph Timung pen Andrew Timung atum Aldrin Pator aphan ning kangsamse lapen keklem kedam ning kephodunde ajok che-odunsi Niso Terangpi along chepa-okdun. Non nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council kilik along lakha 19 Dhansiri constituency along pen songve pen kithurdunji a candidate Niso Terangpi lapen Aldrin Pator atum dode sangsesi kilik kachepahaiji aphan rong rup arlo humri damsi along along mei padoponlo. Laso apor ahut kedamtang Aru niphai 17 arni Aldrin Pator along kaike keklem kedam kachepadukdunpik abangphu Joseph Timung lapen Andrew Timung atum banghini Aldrin Pator along pen che-osi Niso Terangpi along chepa-okdun. Laso aputhak Aldrin Pator asong atum pherangke amei phasi Joseph Timung lapen Andrew Timung atum banghini kedamchot ke Aldrin Pator aphan thang kanahok ave. Anparta latum banghini ke Dhansiri constituency along voter ID ta ave pusi Jewel Bey pen arbokpon. Banghini nelitum along dolo, alanglitum nelitum along pen pini dak nelitum aphan aning ke-oi alam chepaklangponsi along kaprek a candidate along alanglitum damlo. Sitame alanglitum amen lapu helo, alangli inut Joseph Timung lapen Andrew Timung. Alanglitum nelitum aphan haladak a candidate along dam pen along kaprek candidate along pen. Candidate Niso Terangpi a candidate, independent candidate alongsi alanglitum dam pen nelitum aphan lam nang-arboklo. Sitame si Dhansiri arat kedo-an akorte ingjir lapen kethe keding an sitame manghu nangne je la banghini damjui ajoine pensi ilitum ning duk chipiji lapen ilitum ning chipabi nangpo, chipabiji alam thangta ave. Lapen latum banghini dak pen damjui ajoine nelitum thang akilos ta ave. Laso aputhak Joseph Timung lapen Andrew Timung atum pherangke amei phasi nelitum Aldrin Pator along ning kehang penle kedun kali. Anparta alanglitum nelitum aphan voter ID doma avema lake aphrang penta nangchinilo. Dak Diphu rongsopi along kedo ke ningkan pho throk ma, at least ningkan 10 bak si dolang. Ladak arong ke rong kimi lake, lake kipri kiseng along le kadokave ta chinilo. Lasi alangli ta voter list kedo ne ave ne labang chininedetlo, netum ta hindam te ko-an tong voter list kedo ne kave ne lake alangtum ta chinilo. Lasi nelitum aphan ke kedamtang arni tame alang neliphan nangchini. Neli abang ke dak Lumbajong amonit. Voter ID ta daksi do. Neke ward number 9 amonit. Alangli neliphan nangchini peme. Lapen netum keklem rap toi amonit anta tame nangchini. Lapen Joseph Timung lapen Andrew Timung alanglitum banghini Aldrin Pator pen kopi ning kangsamse kedosi Niso Terangpi along chepa-okdun aputhak pherangke amei along chethanpon. Phi alangli mission abang ke netum aphan thangnat ta nangpaklang thekthe. Alangli kopi pen tong kethur ne, kopi pen tong keklemlo ne, kopi tong kedam ne, lasonsi netum aphan tame chorei chokai pensi netum aphan nangthan nangpare ponbomlo, ta manghu ponbomlo. Lasi netum tame isi ning kachethe kave pensi alangli along penta nangchekakdun nangkoklo. Lasi Dhansiri arat atum manghudun nangne, netum pini kopisi kevangjoi ma, kopi ma puke netum kevang ke isi ning kachethe kave pensi netum kevanglo. The ning kachethe jongsi ave pute, thengpi le cho-elok tame, athe pathe thekthe athengpi, athe cholongle athengpi pute, neli ere sitame, laphan alom pi are tame, theklo or are tame, gobor pi are tame, lake ale avelo. Neliphan thangnat ta labangso athengpi neliphan nangkerapji, athe kecholongji, kechojorlongji aphan ave. News report, Karbi Anglong Live.